Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa mana walejchu kashani imarayku ch'aja karisani mana sumaqtapis rimariya atisanichu chayraykus mana videostapis wicharichimusharqanichu kay canalman kunan watejmanta allinyaspa wicharichimusaj kay videota ichapis qankuna riqsinkichisña kay atichaw p'unchaypi aparimusaykichis kay El Dorado Orchesta nisqata paykuna takiriwasun Pampamarca nisqata chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku kay qhelqesqa Sonia Ramos Facebookmanta mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj ichapis qankuna riqsinkichis chay qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista churana chaskisman churarimuychis chay yachayta chayman jina pichus tinkonqa kay videowan ñawiriytawan chay yachayta astawan ichapis mask'arinqanku kay takiyninta kay El Dorado Orchesta nisqamanta. Jinallatataj noqa niykichisman kay takiy runas kanku Perú y Boliviamanta paykuna tantakuytawan tukuy kay takiykunas kay folclore nisqata kay andino autóctono takiykunas paykuna waqarichinku instrumentosninkuwan chantapis takirinku sumajta. Chayta uyarikusun qankuna qhawankichis noqa qhawasaj chayman jina t'ukusqay noqa nisqaykichis qankunataj t'ukusqaykichista churana chaskisman churarimuychis. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. Yo no estoy bien, estoy un poquito afónica. Por eso no he estado subiendo los vídeos porque me da una tos seca que no puedo aguantar. Pero vamos a ir continuando con las reacciones porque no podemos dejar el canal sin reacciones, hay que seguir trabajando y además disfrutando de la música. Hoy martes les traigo a El Dorado Orchestra. Hace mucho tiempo ya que hemos reaccionado una de sus canciones, no, varias de sus canciones de este grupo. Es muy conocido por Europa, es un grupo que personalmente a mí me gusta. Hoy nos va a interpretar la canción Pampamarca. Pampa es, ya saben, llanura. Marca en aymara, ciudad, pueblo. Entonces, en quechua ciudad es jatun llajta, pueblo es juch'uy llajta. Entonces sería juch'uy llajtajpata pampan, se diría, ¿no? En quechua. Y en español, la pampa del pueblo. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición de la suscriptora Sonia Ramírez de Facebook. Si ustedes conocen al grupo, me gustaría que dejen toda la información en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información. Yo lo poco que sé les diré que este grupo es conformado tanto de bolivianos como hermanos peruanos. Así es que ustedes reaccionan, yo reacciono, lo que ustedes piensan en la caja de comentarios, lo que yo pienso comentaré en el transcurso del video. Escuchemos a ver de qué se trata esta canción de Pampamarca. Oh, qué cóndor, ¿eh? Me gusta mucho. Noqa munani anchata uyariyta kay takiyta, runasta, uyarina. El Dorado Orchestra. Ya qallarinkuña, ¿eh? Ya empezaron. Es contagioso. Les pido que abran sus corazones y se dejen llevar con la melodía. Verá que les va a llegar en el fondo del corazón y luego imaginar cosas, las pampas, los cerros, todo. Eso es lo que yo imagino cuando escucho estas canciones. Me lleva a mi llajta, como se puede decir. Qankuna llajtamasis, umaykichis kichariychis, sonqoykichis chayman hina uyariychis kay takiyta. Yuyarichisonqachis pampasta, apusta, imaynatachus llajtaykichispi. Chayraykus noqa nini, uyarikuna sonqowan, kunan uyarina. Una bella fusión, ¿eh?, de instrumentos andinos y electrónicos, como se puede decir, y también como el violonchelo y tantos instrumentos. Uyarina. A ver, ¿yo qué puedo decir de Orchestra El Dorado, Dorado Orchestra? Es un grupo que a mí me llega aquí, al corazón, directo. Todas sus canciones es melodía para relajarse, para imaginar que estoy en mi llajta. Pero al mismo tiempo ustedes estarán observando sus vestimenta, todo. No, los cuatro que están al frente son de Sudamérica. La parte de atrás ya son integrantes de aquí de Europa que tocan otros instrumentos. La fusión que hacen es maravilloso. No puedo decir otra cosa. Hay gente de todas partes del mundo que les escucha a ustedes y visitan su canal. Hay infinidad de idiomas en sus comentarios. Nosotros no apreciamos, pero hay gente que lo aprecia. Es momento de que nosotros empecemos a apreciar lo nuestro. No esperemos que otra gente lo aprecie para que nosotros empecemos a apreciar. Nosotros lo que tenemos vale oro. Si nosotros no apoyamos, pues, ¿de qué sirve decir cuando ya es de Perú o es de Bolivia, cuando ellos han logrado el éxito buscando en otros lugares, cuando no lo han tenido en su país? Eso es cruel, ¿verdad? Y también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Imatani iman kay takiy runasmanta llajtamasis. Paykuna unayña takinku, waqachinku kay instrumentosta. Chay tawa runa ñawpaqpi kasan, paykuna kasanku Perú, Boliviamanta. Qhipankunataq kay Europa suyusman karinku. Chayman hina chaqruspa kay instrumentos sumaq takiy urqumunku paykuna uyarinanchispaq. Chayman hina nini paykuna waq llaqtasman rinku mask'aq riqsichikunankupaq takiyninchista ñawpaqman apanankupaq. Noqanchista mani takiyninchistapis uyariy munanchischu. Wakin runasqa waq suyusmantaqa munanku uyariyta astawan. Qankuna rinkichisman kanalninman chayqa ñawirinkichisman tukuy laya suyusman qhelqarinku paykuna pachillikuspa. Imarayku sonqonman chayanku kay takiy. Noqanchisri mana yanapanchischu, noqanchis yanapananchis tiyan kay takiy runasta, pichus qallarisanku chaykunatapis. Imarayku paykuna riqsichinku suyusninchista, paykuna yachachinku imaynachus takiyninchis. Chayman hina astawan hatunyanku paykuna. Noqanchis paykuna hatunyaqtin rician, ari noqanchismanta kay suyupata, kay Boliviamanta nispa, mana, o kay Perumanta nispa, mana. Noqanchis yanapananchis tiyan qallarisqanmantapacha hasta hatunyanankama. Chaymanqa Takiyninchis rejsisqa kanqa astawan. Chantapis qankuna mañarisaykichis qhawarinaykichista kay canal tukuy laya takiykunas karisan qankunapaj uyarikunaykichispaj. Chayman jina mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis noqa apamusaj. Imaynatachus kay Sonia Ramírez mañarimun kikin mañarimuychis. Kunan uyarinallapuni. Sumaq tusurinku, que ven bailan. Kuyurikushan kay laduman kay laduman. Qué buena, ¿verdad? ¿Ustedes qué piensan? ¿Qué piensan de este tipo de música? Es instrumental, no hay letra, pero nos llega, ¿no? Nos emociona. ¿Por qué nos emociona? Porque en nuestra sangre corre toda la idiosincrasia de nuestra cultura. Disculpen que estoy aún con la tosadera esta, con esta tos seca. Todo. Y entonces por eso que nos emociona, es por eso que seguimos escuchando a pesar de estar en otros países. Yo, por ejemplo, a pesar de estar aquí en Europa, sigo escuchando porque es parte de mi cultura. Y con eso quiero decir que no perdamos nuestra idiosincrasia, nuestra esencia. Si perdemos eso, no tiene sentido. No sé si me entienden, espero que sí. También pedirles que mencionen desde qué parte del mundo me están viendo. De esa forma yo me alegro, digo, ah, ya me ven desde esa parte del mundo o desde ese pueblito, de esa ciudad. Me alegro mucho, porque poco a poco vamos creciendo. Y también me alegro de los canales que hemos ido visitando, o sea, los canales de los artistas. Muchos artistas han sido conocidos por las reacciones y muchos han crecido, y eso es lo más importante. Seguimos ayudando, a pesar de que muchos artistas me han bloqueado, pero aquellos que se dejan, sí. Y también una recomendación para aquellos nuevos artistas que están empezando. Ustedes den a compartir, den la opción de compartir o monetización compartida. De esa forma van a ser conocidos, porque si no, no, porque hoy en día es muy complejo ser conocido, al menos en las redes sociales. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis kay. Imaniman. Imarayku uyarikunchis kay hina takiykunas. Noqa nini mana qonqanchischu tiyan maymantachus kasqanchista. Saphinchispi kasan, kay llawarninchispi kasan takiy. Chaytaqa maymanpis rinchis uyarikunchis. Noqa imaynatachus kay Europa hallp'api kasani, uyarikuni, mana qonqanichu. Qonqanchis chay maymantachus kasqanchista, maymantachus saphinchis, chaytaqa mana chay cosachu. Wañuchishanchismanpis hina mamanchista, tatanchista. Chayqa mana cosachu. Noqanchis uyarikunanchis tiyan, yuyarikunanchis tiyan maymantachus kasqanchista. Chayman hina wiñanchis, chayman hina mana chinkanchu llaqtanchispi. Chantapis nini, maymantachus qankuna uyarimusawankichis, qhawamusawankichis, chaytapis nimuychis, nimuychis chaskispi. Kay suyuman qhawamusayki, kay llaqtaman noqa ñawiritawan kusikuni, noqa nin chayman chayani nispa. Chantapis wiñashanchisña kay canalpi. Noqa kay takiy runasmanta canalesniymi rini astawan wiñarinku imarayku kaypi riqsichinchis wakinkunas. Chayraykus noqa nini wakin takiy runas qallarishankichis chaykunastaqa nini yanapananchis paykunapis mana hark'akunankuchu tiyan. Hark'akun chayqa mana yanapay atinsunmanchu tiyan. Chayraykus noqa nini ama hark'akuychischu. Chayman hina wiñankichis. Kunan uyarinallapunia. También decirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, den me gusta, compartan, comenten, así me ayudan y suscríbanse. Y lo mismo hagan en los canales de los artistas. Siempre dejo el link del canal de los artistas del vídeo que estamos viendo, pinchen, automáticamente les va a llevar a sus canal. Comenten igual, de esa forma se ayuda aquí en YouTube. Y si ustedes me dan me gusta, me ayudan todo, el algoritmo de YouTube se dispara, funciona así, de esa forma. No, a veces muchas personas piensan que hay que donar. No, si ustedes quieren, sí, pero si no pueden, de la única forma que pueden ayudarme, sin necesidad de poner un dinero, es que den me gusta, compartan, comenten y suscríbanse. Y así ya me ayudan muchísimo, ¿eh? Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis qallarikusqanman videoqa hasta tukukunan qhawariychis. Munani nispa qumuychis chaskis churarana chaskis churarimuychis. Tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis chaywan yanapawankichis. Kikillantataq ruwaychis kay takiywan kay canalesninwan kay takiy runaspata. Chaywanqa wiñanku. Imarayku kay YouTubepi uqhullu hina tukuy laya suyusman apachiwasun chay ruwankichis chayqa. Chaywanqa yanapawankichis. Kunan uyarinallapuni imapichus tukukunqa. Bueno, aquí hemos terminado. Nos vemos en otro vídeo, gente. Kay kamalla kachun llaqtamasis waq videopi tinkusun. Allin pachi.